Hmo no ces yuav ua xawm noj no, peb noj xawm. Hau os rau hauv no, hau qaib, ua kua qaib. Ib pliag kuv mam coj nej nrog kuv pais noj fawm os. Peb ua fawm noj na, no yog Es no yog dos peb, no peb noj fawm. No ua ib qho plig rau nkawd lub tsheb loj ces peb noj fawm. Saib koj mus pem hais twb xeem ne. Yij kuv twb hu yij pais tos los nram puag tim Nab Nkas kuv twb hu yij. Ua ni na. Nyob ntawm koj xwb mas koj tseg los tseg tsis tseg kav liam. Koj hais li tag kis no, koj hais li no, koj mus ruam tshaj plaws ne los yog cas, tsis paub cai ne, tsis muaj siab li ne. Es los kawg yog tab sis mus saib mus pw os. Los kawg. Me na, mas npaj hais tuaj. Tsis yog kuv twb hais xaj hais, twb hais xaj pas hais nyob tuaj xeem tas na. Tig los sab tom no mas. Es tig los tom no kuv hnub koj ua mog, koj ua koj los. Nws ua qhov twg ntaiv koj na. Ua fawm no, peb noj fawm. Lub tawm rauv thiab yus xav noj tsis tau rauv. Ua niam kov loj mas koj ntag. Nej me zog. Kuv tau no mas nug siab loj thiab dav, hnub twg kuv fawm muag mas sawv tuaj pab kuv noj kuv nyiam. Kov pob kov loj. Koj nug siab loj siab dav ces tsis kauv tej pob loj ntawd koj thiaj li. Tab sis kuv mas kuv noj tsis ntau mus koj kuv xav. Tab sis yog khoom, Ib pliag hlab no thaum twg ces mam li coj nej nrog kuv noj. Ua laib li no ces yuav noj. Koj tseem mus ua tsaug tias twb yog muaj lawv koj thiaj li tau lawv, koj thiaj tau koj tus txiv no los? Yog ntawd no ces yog txhob muaj tus ntawd ces koj tsis tau koj tus txiv koj thiab. Thiab dab khaub noj ces los ua. Pog tib pog nrab no ces Lawv ua txuj qw kom tau cai ua yog. Tsheb nyob twj ywm ces koj nta kiag ko taw, nta kiag tes plaub txhais tes tau ua kiag no. Luag ces tsheb khiav yeev ces luag ntshai poob thiab os. Thiab nws khaws kiag lub no rau, khaws kiag lub no rau pem yawg Nram Nplooj lub lawm ne, nws twb ua kiag no mus rau yawg Nram Nplooj es koj cas nti dim lawm. Tam sim no sim muab koj li ntawd nti tsis laib na. Sim muab koj li na. Nws cas mij siab li siab na. Tsis ua txog kuv thiaj li mus ua lawv tsaug. Ua ntawd ces yog ntawd ces koj cov qub hluas nkauj nyob teb chaws twg hnov ces tsis khuv xim koj dhau thiab yom. Kuv tsis nyob thiab ces kuv cov hluas nkauj hluas nkauj hluas nkauj zoo tshaj plaws. Tab sis tas lam kuv muaj ib tug hluas nraug tas tas thiab txiv laus. Tus hluas nraug tsis yog txiv nuj tsis loob kiag ntag lauj. Koj puas tau pom tus txiv nuj tsis loob ntawd na? Tus ntawd ces koj pom leej nam mus nuv naj es tsuas tus phab ej ntawd ntag los. Tas lam tus hluas nraug cas tau mob siab lawm. Tsis tau tas lam ces thiaj ua siab mus. Kuv khiav teb chaws Nplog mus Thaib teb. Muab tham txog tas lam lub kuv tseem los. Tsis nyiam muaj kiag los. Tso koj rau xwb los tau yom. Kuv nyob, nws zoo nraug tuaj mas ntawd tab sis nws rau qhov tias nws tsis tau tas lawm ces nws yuav tsum tau tawm teb chaws, nws teb chaws no lawm. Nws dab teb, tas lawm tus me ab neeg tsuas ces twb tau tag nws txoj sia. Tsis tau tas, twb tsis pom ces tsis yog tas. Yam, txog tau tas lawm tseem nug ua kawg. Peb thiaj li tau muaj. Kuv tsis muaj ces kuv, tham lawv tej me muaj lawv ces koj yeej tsis lawm xwb na, wb tug mas tsis muaj, wb muaj los wb tsis qhia. Wb muaj los tsis pub tab sis peb mus ua teb nrog nws caij lus thij tuaj. Nyob zoo tuaj, tam sim no peb tuaj zov Tshaj Pab no ces yog peb tuaj zov cov fawm no. Peb tias yog vim cas nws ntog, peb xav los nws cov tias ntog niam loj av cov no ntog twb ntog saum av. 9 moos 35 nas this lawm es peb tuaj zaum no, nqhis fawm thiab tej zaum nyob no tos noj fawm. Tam no nyob hauv kuv me lam na, me me quav ib Yog tias koj kuj tseem nrauj es kuv mam hais li niam npawg yau hais xwb mus. Cas koj nrauj leej txiv na los, wb nrauj txiv laib na. Es koj kuj puas tau ntsuab li kuv mas, kuv hais txog qhov no tsis tau mus txog li, qhov ko tsis tau laib li. Koj txhob tus qab tus los ntau koj tab sis los. Tsis tau qab na, lawv yeej tij lam tau los muaj ntau xwb. Wb mas wb poj kub tsis ntsuab sis wb tus txiv mas poj kub ntsuab thiab ces mas kub tau thiab. Wb mas wb poj kub tsis ntsuab tab sis mas wb tus txiv mas poj kub ntsuab los puav li ntag. Lub thaij video no ces ho thaij tsis laib rov qab rau yus. Tsis laib rov qab yus. Ntawd tej nrad ne. Wb tias thov peb nug no lawv tias yog yus ntaus tus txiv xwb es puas tau thiab. Ntaus tus txiv es npab puas kam nrauj thiab. Ces tom saib plig na. Peb tsuj zom los. Kuv mas tsis muaj, tsis dim lawm. Niag ko ho muaj dhau cai zom. Koj mus rau qau xwb los. Nyob hauv tim tod xwb. Tim tod tiam sis nws ua haib tas zog. Poj thaj twg nws txawj tas tus pog. Lawv cov no lawv tau lawv txawj no los lawv thuam lawv cas lawv xam maj teb tau cov lus tag nrho.